kayak bukan gempa, Bu. Coba Ibu dengerin suaranya, katanya. Waktu itu dinding jendela mereka masih bergetar nih, Wak ya. Coba denger dulu. Dan pas Ibu Imas ini coba menajamkan pendengarannya, Bu Imas langsung, Pak, itu suara langkah tuh, Pak. Suara langkah, suara kaki melangkah. Kan? Ya kan, Bu? Suaranya macam dari sungai, Bu. Langkah kaki siapa yang suaranya sampai sebesar, seberat, dan sampai bikin gemetar ini? Di situ perasaan mereka berdua udah campur aduk. Antara mereka takut, tapi mereka penasaran juga, Wak. Akhirnya mereka tetap bertahan di dalam rumah sambil nunggu suara langkah kaki itu pergi. Udah, diam di sini dulu. Jangan keluar. Tapi bukannya pergi, Wak. Yang ada suara itu malah terdengar makin dekat ke arah rumah mereka. Nah, area pemukiman warga ini, Wak, letaknya kan lebih tinggi dari sungai kan. Nah, buat naik ke pemukiman ini, warga harus ngelewatin deretan anak tangga itu dulu ya kan. Nah, suara langkah kaki yang mereka berdua dengar ini juga sama. Siapapun yang lagi melangkah ini seolah-olah lagi naikin anak tangga satu persatu dari bawah sungai menuju ke atas, menuju ke rumah mereka yang paling dekat dari situ. Makin panik lah Bu Imas. Pak, ini suaranya ngarah ke sini nih, Paknya kayak deng, gitu-gitu, Wak. Bapak juga nggak tahu, Bu. Udah Ibu tunggu sini biar Bapak cek dulu. Pak Dadang mau ngecek. Di situ ketakutan juga Pak Dadang. Cuman macam mana dia harus beraniin buat ngecek langsung itu kan lewat pintu belakang yang memang menghadap langsung ke sungai itu. Dan pas pintunya sedikit dibuka, Wak. Kalian tahu apa yang ditengok sama Pak Dadang? Gumpalan rambut di airnya dia? Bukan.